Moa, le matua o le lauga ma le tusi sa tatou faitauina, Salamo e 24 ua filifilia le fuaiupu muamua faatauaina e faapea, Autu o mafaufauga ou te faitauina e faapea, O le lalolagi ma mea ua tumu ai, o a le Alii ia, o le atulaulau ma e o nonofo ai. O le autu o mafaufauga e faapea, O le Atua pule aoao i le lalolagi. O le Atua pule aoao i le lalolagi. E le tau faamatalaina le Atua ma Lona alofa mai pea i le aso ma le aso, pe afai tatou te mafaufau ma manatunatu i faamai lofia ai le lalolagi ma si o tatou foi atunuu o Samoa. O ata na o le pule aoao a le Atua i le lalolagi, o mea e tutupu mai ma toe mou atu. E faapena se ata o lo o tau molimoli mai e le tusi sa faitauina nei, e faaalia mai e le Atua na faia le lagi ma le lalolagi, o le atulaulau ma e o nonofo ai. O le Atua alofa, o le Atua laveai, o le Atua tausi mai ia i tatou Samoa ma ona tagata. O le Atua ua faamanatu mai ma taulogologo mai ia i tatou. Fai mai le fuaiupu e 3 ma le 4 o toe faitauina. O ia e alu ae i le mauga o le Alii, O ai se tumau lona afioaga paia? O le ua i ai lima mamā ma le loto mamā, o le e le naunau lona loto i mea faatauvaa, ma ua le tauto faaoleole. O le faamanatu o le talalelei. Samoa ina ia o tatou alo ese i faigata ma mea leaga o le ola nei, a ia avea lava le Atua o oe ma au O le Palealii o galuega a le Atua, o Ia o le Pule Aoao. O Ia na te mafaia mea uma. O Ia na te faaleleia mea uma ma faamanatu ia i tatou. Aua o le Atua lava, o le Atua foafoa i le lalolagi nei. Tatou i ai i le faaiuga o lenei tusaga. Toe o ni nai aso ona tatou tuvae lea i le Kerisimasi, ua faamanatuina le pepe o le o le Kerisimasi, a ua toe faamanatu mai le Atua ia te oe ma au, o Ia o le Pule Aoao o le lagi ma le lalolagi. Aua ne i o tatou manatu faasausili, aua ne i o tatou manatu faamaualuga, a o le faamanatu lava ia a le Talalelei, o le Atua e fia afio i e loto mama, o e latou te faia mea sili ma mea lelei, e saga viia ai le Atua. Samoa si ou atunuu pele. O lena le faamanatu i lenei taeao fou, ina ia o tatou mulimuli i aao o le Atua, aua o Ia o le Atua alofa, o le Atua laveai. Laveai i tatou mai puapuaga ma faigata o mala faalenatura, aemaise le tele o faamai toetoe afano ai i tatou. Le atunuu pele aemaise le Ekalesia Aoao. Lena foi le faamanatu a le Talalelei ia i tatou uma, ia tatou faia ma le fiafia, faia ma le lotogatasitasi, ma ia o tatou faia mea sili e viia ai lo tatou Atua. La Keriso lava ia na maliu, ina ia magalo i tatou uma o lana fanau, aua o lona finagalo lava lea, ina ia manuia i tatou le ola faavavau ua tapena i ai. E le Atua le viiga, a le faamanu ma le faaneetaga, e faavavau e faavavau.